Saa sya vili. Nĩsyalilika mwendonĩ wa saa 7 sya mũthenya ũmũnthĩ, twĩ wa kwambĩlĩlya matukũ nĩ 20 mwei wa kana mwaka wa 2026. Nĩna wĩkwatyo kana wa kwambĩlĩlya waku wende kwĩthĩwa wĩ wa kwaĩla. Nĩnaũkethya na naũthokya nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Nyie nĩtawa Caroline Mweni wa Mũteti. Twambĩlĩlya va Masakũ nĩ kana ngavana wa kaũntĩ ya Masakũ Mwandu Wavinya Ndeti nũmwendie President William Ruto athĩnĩkĩe mathĩna ma malelũ ala me ungu wa silikalĩ nene maseũvw'e, aiweta ekali ma Masakũ mena aki ya kũkwata maendeeo kwa kwĩthĩwa maumasya koti. Wavinya aumisye wĩtano kavindanĩ kala ĩvikĩte kanisanĩ ya Katoleki ya St Mary's Ĩtũndũ Imũnĩ kũye Ekalakala Masinga, vala ĩngĩ ũkũlilye ateti mevethane na ũteti wa mbumangano, aiweta maendeea ũu ta aka nĩmeũkwatana na kũvetanga ateti asu ivĩlanĩ. Daniel Mwongela nũkũtũelesya. Ngavana wa kaũntĩ ya Masakũ Mwandu Wavinya Ndeti ndaneenea vaa kanisanĩ wa St Mary's Ĩtũndũ Imũnĩ, ũla wĩ Ekalakala Masinga, nĩwaelesya kana nthĩ ya Kenya yĩenda mũuo, ĩndĩ ti ngavano na mũtheano ya ũtũmĩa amũika kũkĩlya nduuthĩ. Na leo sisi kama viongozi tuko supposed kusaidia vijana wetu, sio kuwatumia vibaya. Na tena viongozi wengine naangalia, mimi nacheka, nawauliza viongozi, nyinyi kweli mnapenda nchi yenu? Kwa nini mnataka kuchafua Kenya? Kwa nini mnataka kuharibu Kenya? Mkiharibu hii Kenya, wamama na watoto ndio watapata shida. Hawa wanaume wako na vita mingi zao, tafadhali wachaneni nazo. Kila mtu aende aombe kura vile ako supposed kuomba kura, aongee na raia huko mbele, raia itadecide kama itapatia mtu kura ama itampatia. Maneno ya kuleta machafuko Kenya, muachane nayo. Hii nchi ni yetu, sisi hatuna nchi ingine. Na sisi mkiendelea kama hivyo, sisi kama kina mama tutashikana na tutawaambia. Na hata saa hii kina mama wanasema muache nini? Wawache vita. Wakina mama mnasema waache vita? Ni nani mnataka vita nyinyi? Watu wawache vita bwana. Hii nchi ni yetu, we need peace. And our bishop, bishop yetu alituambia pia. Our bishop was very clear. Our bishop wants peace. We want peace as a country. Politics come and go. Siasa zinakuja na zinaenda. Zikienda, kama tumeharibu nchi yetu, sisi tutakuwa wageni wa nani? Hatutakuwa wageni wa mtu. Ũndũ wĩ vo nĩwaendeea na ũthingĩla vata wa silikalĩ ya katĩ kũthũkũma ũndũ vaĩlĩte kwa kũminũkĩlya mĩlati ĩla yambĩĩiw'e na yatiilwe katĩ ya malelũ, ũndũ ũmwe na kwĩanĩsya mawatho moo kwĩ mbaĩ ya Mũkamba. Ndaweta mbaĩ ya Mũkamba nĩyĩvaa koti ta mbaĩ ila ingĩ na yĩna haki ya ũkwata maendeeo. Ningependa kuambia national government, kuna vitu mingi hapa Machakos zimeneglectiwa. Na sasa tunaenda mwaka wa siasa. Ukiangalia hii barabara ya Ekalakala, hii barabara iko hapa, hii ni ya national government. Walisema wanatuma contractor, hakuna contractor kwa site, hata barabara imeharibika. Tunawauliza na tumewashawaandikia barua. Sisi kama county government tuko na jukumu ya kuandikia barua na kuwaelezea. Sisi tumeshawaelezea hizo barabara wakuje watengeneze. Barabara ya Matuu Ekalakala, hiyo ni ya national government. Nawauliza tafadhali, the Kamba people also pay taxes. We pay taxes kama watu wale wengine. Kwa hivyo mabarabara zetu zikuje zitengenezwe. Ile ingine ni Mwala Kilimani Road. Hiyo ni ya national government, sio yangu. National government ikuje itengeneze hiyo barabara because we pay taxes just like everybody else. Barabara ile ingine ni ya Konza Katumani Road. Hiyo ni ya national government. Ikuje itengeneze barabara. Na mimi hilo anataka, every time the national government inataka kitu, hata inataka mashamba ijenge soko, mimi hata sipingi, mimi naendaga naonyesha jengeni hapo, although the markets are devolved. Ve mũndũ ũlea kĩndũ kĩyũka kwa we, ndombe na wĩa wakwa ĩ, ũmbakie ĩ, tyo kĩwanza ndombakie soko. Nye ndiũkwony'a we, no tũmĩa imbesa kũndũ imbakia soko ĩ, nũndũ imbesa waile ũmete alike ndanĩke ata nĩthũkũme, lakini walea nye kwa nĩna thĩna, ndwĩkale nasyo ndiũkwony'a kĩwanza ũmbakie na wathiĩ soko yĩ mbee yo yao. Soko nĩ mbee yo yitũ. Mũndũ mũĩ ekalaa ata? Ou. Ve lelũ wa Kangundo Mwala Road. Na w'o ũsembethyo mamine nĩ wa national government. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa kauntinĩ ya Masakũ. Mũyumbe wa kĩlio mbunge kya Rongo Paul Abuor nũthakĩtye wendekethyo mbungenĩ nene wa kwĩkiwe mawalyũku ma mwĩao wa mauta kana Petroleum Act 2019, na ũla ũnengae mũvĩa wa EPRA ũthei wa kwĩka mawalyũku mathooanĩ ma mauta kĩla matukũ 14 ma kĩla mwei. Kwĩanana na wendekethyo ũyũ, mũyumbe Paul eendekethya EPRA kwĩka mawalyũku aa ĩtina wa syumwa ilĩ yĩla kwĩna mathĩna ma mauta, ayasya kĩĩ kĩkatetheesya kũolela ene nthĩ thooa wa mauta vate kweteela mwai mũima ũthele. Global fuel markets are experiencing heightened volatility due to geopolitical developments, including risks to critical supply routes such as the Strait of Hormuz. When disruptions occur, fuel prices can rise rapidly. However, when the global prices begin to fall, Kenyans often wait too long before benefiting. Under the current framework of the Petroleum Act 2019, fuel prices are adjusted once a month by the Energy and Petroleum Regulatory Authority, EPRA. This creates a delay in passing the benefits of falling global prices to consumers. I'm therefore proposing a targeted amendment to the following. Number one, allow the Cabinet Secretary responsible for energy, in consultation with EPRA, to formally declare an emergency pricing period where global disruptions occur. Number two, allow fuel price reviews every 14 days during declared emergencies. Number three, ensure faster transmission of price reductions. Number four, prohibit any mid-cycle price increases. During this period, prices will only go down or remain stable and never rise mid-cycle. For instance, we know that we normally review prices every 30 days, but we are trying to put in a mechanism where when the prices drop, the consumers can get immediate benefit. This proposal is carefully designed to protect the supply chain as follows. The existing pricing formula remains unchanged. Landed cost and stock positions will be considered. No adjustments will be made that risk supply disruptions or financial distress. This is not price control. It is a timing improvement within the current system. This reform will deliver faster relief when global prices fall, improve fairness and transparency in pricing, and also reduce pressure on households and businesses. Bruce Mutua, ũla nĩ mũũngamĩi mũnene wa kĩsese kya Sunview Medipro International Limited kya kwaĩlya ũiiti wa matukũ aa, nĩwaelesya vata wa ũiiti wa matukũ aa kana digitalization. Aelesya kana ĩĩ nĩ nzĩa nzeo ĩla ĩkwĩthĩwa ĩitũmĩka kũmanya namba ya awau ala mawaĩte maũwau me kĩvathũkany'o masivitalĩnĩ kwa kũtũmĩa masinĩ na ũtaalamu wĩ na ũtũĩka mũnene. Aineenea vaa Mũtongoi TV kĩlungunĩ kya Amũka, Bruce nĩwaelesya kana nzĩa ĩĩ nĩ mbĩtĩkĩlye na ene ianda kauta nthĩnĩ wa mĩvĩa ya ũiiti vaa Kenya, aithingĩlĩla kana kĩĩ kĩi na mũamba na silikalĩ ĩla yĩvo, ĩndĩ kyolotete kwaĩlya maũndũ ma ũiiti nthĩ ya Kenya. Maũndũ nĩmabandĩlĩkĩte. Nũvindĩĩsye ĩvinda ya tene kũtaĩ simũ. Ĩĩ. Nĩkwona ũndũ andũ mekalaa. Na yu nũndũ simũ nĩsyũkie, maũndũ maingĩ nĩmokie, ona kamera ta ino nĩsyũkie. Oyu no ũneene na mũndũ na WhatsApp wĩ America, ũngĩ e Europe, ithyĩ twĩ vaa kauntinĩ ya Masakũ, kana twĩ Kitui, kana twĩ Mombasa. Kwoou kĩla kĩndũ kyonthe oyu, nĩ kĩla kĩndũ kyonthe dunia mzima. Twasya oyu, a world is becoming a small village. Ona w'o ũiiti ũla nĩkaa ta mũndũ, ona w'o nĩwosie direction ĩsu. Kenda wĩse kwĩthĩa naw'o tĩkatindĩlya ũndũ tweekaa, ũndũ twakimĩaa andũ ndawa. Kana waũmwa nĩ nzoka ũkĩwathi ũkekwata sijui ũkaumaĩwa nĩ ng'oi, kenda wĩkale nesa. Oyu tambĩĩe kũthi direction ya digitalization, wĩse kwĩthĩa vovika o vandũ mũndũ ũmwe ũkũnwa visa ũndũ ũmĩte, akatũma ndakĩtalĩ wĩ Kenyatta. Wĩ vaa Masakũ, ũkethĩwa na mũndũ ũsu nũwona kĩla wendesye, na ũkakwata prescription na kĩla kĩndũ kyonthe. Kĩngĩ, twĩlika vau nzĩnĩ tũendee. Kĩla tũkwenda kũneenea mũno sana nĩ kĩndũ harmonizing the health sector Kenya. Kĩla kĩthĩte kĩitũsumbũa mũno nĩ kwona twĩna budget ya health under the ministry, Na ũkesa kwĩthĩa ĩ budget ĩsu ndĩna ila pillars tũkwatĩĩa nesa nĩ sya kwĩka ata. Na tũendee ũu, ta ithyĩ atetany'a ma ũiiti kana health expert, tũneethĩa nĩtũkũ advise ministry, twĩmakũlya, nĩtũkwasya oyu Ministry of Health nĩnanengiwe 350 billion one financial year. But wamina kũ break down financial isu, syĩna thĩna kũndũ. Nũndũ wa kyaũ? Nĩtũ lack data. Ĩĩ. Okay? Nĩtũ lack data. Ũketha kwĩthwa tũkyasya, ithyĩ Kenya, twĩ 50 million. Andũ 1 million mena thĩna wa kidney. Andũ 300 mena thĩna wa liver. Kana andũ mena cancer, kana all that data nĩetevo. Kwoou digitalization ya health nĩkũtũ enable ta sector ya uchumi ya Kenya tũmanye kĩla kyũtwene kyaũ, kenda wĩse kwĩthĩwa nĩla tũkwaa mbesa, kana ĩla tũkwĩkwĩtya mbesa kwa anene maitũ, kana kwa ministry, kana ĩla tũĩ IMF, kana ĩla tũũthi kwĩtya funding from outside, twĩna kĩndũ tũkwasya, twĩna andũ mena thĩna wa malaria this much. Okay. So digital ĩno nĩkũwezesha ikomani syonthe, kĩla vandũ vonthe wĩse kwĩthĩa twĩna one data point for the whole country, for the Ministry of Health. Kwitũ as professionals, twasyaa, ithyĩ tĩĩ two term, na tĩĩ one term. Ithyĩ tĩ long term. Oh, okay. Tĩ long term. Nũndũ tũendee na kũvanga ma ũiiti wa ana Kenya. Regardless ũla ũkethĩa president nũ. So, idea yitũ nĩ long term. Yĩna uhusiano na two ama three ama two term. Kavindanĩ kaa mbua mbingĩ yĩendee kũkũsĩĩwa isionĩ syĩ kĩvathũkany'o sya nthĩ ya Kenya, ene nthĩ nĩmakũlw'a mathingĩlĩĩle ũtheu ta nzĩa ĩmwe ya kwĩsiana na maũwau ta kĩvĩndũvĩndũ na typhoid. Mwandĩki mũnene mũvĩanĩ wa ũiiti na ũima wa mwene nthĩ, PS Ameri Muthoni, nĩwakũlya ene nthĩ methĩwe maitheũkya kĩw'ũ, kwĩkĩa ndawa vamwe na kũiita kĩw'ũ kya kũnyw'a mbee wa kũkĩtũmĩa. Muthoni nĩwaelesya kana kĩw'ũ kĩte kĩthaũkye no kĩete maũwau mĩĩnĩ yitũ. Ĩvindanĩ yĩĩ ya mbua, aikũlya kĩw'ũ kya mbua na kĩla kyumaa kũndũnĩ ta ithima kĩthĩwe kĩyĩkĩĩthw'a waĩlu mbee wa kũtũmĩka. First and foremost, we look at the Ministry of Health, where we are collaborating and putting efforts together with the Ministry of Social Services, and more than 1 million widows across Kenya are integrated in the Social Health Authority. And really, those who cannot pay for their social health insurance fund, then the government will chip in to ensure that nobody is left behind. So do not look at yourself as a widow and think that the government is not thinking about you. And I think issues to do with hygiene are very, very critical. I want to call upon everybody and to note that during this period, the rains are a blessing, really, to us, for the land, but at the same time, it must not come as a curse for our health, because we must be more vigilant than ever before. On issues water, please treat your water. Treat your water. Ensure all drinking water is boiled, chlorinated, or treated. Flooding often contaminates previously safe spaces. And I always say, in our country today, we have 15 counties that still practice open defecation. So you can imagine those who are practicing open defecation in this rain. Where is that water going to? It's coming to your house. You who actually has a toilet. So we are all at risk. Therefore, because you do not know whether these sources are contaminated, ensure the water is treated, it's chlorinated, or it's properly boiled. Mũsyaĩĩsya mwendwa, twelekany'a na maũvoo asu o vanini, twose ũthyũmũo, nĩtũsyokethetye na maũvoo mbeange, ndũkathi vaasa. Ũĩmi wa matukũ aa ũvĩndũkĩte ũkatw'ĩka wa kĩlovia. Ĩla wĩũvanda kĩndũ, vamwe na kũmanya soko yaku nĩ ĩva, nĩwaĩle kũmanya wĩthi kũteea ũ. Kwambĩĩa kũmantha mbeũ, kũvika mboleanĩ, ũkaamantha kĩw'ũ kya ũnyithya. Ĩvange ngewanĩ ya ndawa. Mũmea ĩvinda yĩla yaĩlĩte, kũna ndawa ĩvinda yĩla yaĩlĩte. Ũĩmi wenda masavu. Na avocado ino si survive na mbua ĩĩ kana nũng'ithasya? Most of the time, ko nding'ithasya mũnango. Nĩnĩũngamĩtye mũũnda nesa ũkesĩla kĩw'ũ vau ngenda. Wakũna masavu ũĩthye ngũkũ kana mbũi na ng'ombe, ũyĩthĩa o navo veenda ũtũĩka. Wĩ na incubator na wĩsĩ kwalĩkya, waĩle kwalĩkya kaswii nĩko ke vaita, ĩtumbĩ yĩi vaita. Nũndũ wa lĩu, lĩu nũvandie mũno. Ndyasya ũasa wa ng'ombe mũongo. Ĩĩ. Tũwasisye teno. Ĩĩ, ĩno nĩ nũme tyo? Ĩno nĩ nũme. Ĩĩ. Wavĩsya mũongo wayo, nĩ mũasa. Ĩĩ. Aya, nĩ ndũlu. Na yu we mũĩmi, ĩvange nesa kũĩma. Ndũkese kũkwatwa nĩ nzaa kana ũkose mbesa. Kwĩthĩwa ũĩmĩte tũindo tũini no kĩthwe kĩ kĩmwe katĩ wa challenge kĩla kĩtonya ũtuma mũĩmi atakwata soko nzeo. Wasya wa Mũĩmi, kĩla Wakatatũ kwambĩĩa saa 2 sya mawĩoo, wĩ nake Stephen Mwema, vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Thooa airtime kwa nzĩa yĩ laisi vyũ kwa network syonthe, Safaricom, Airtel na Telcom, kwa kũdial kana kũvinyĩĩa *791#, ĩsu nĩ *791#, na kĩla ĩvinda wathooa airtime wĩkwatĩa bonus ya 2%. Ĩngĩ, Bamba Credo yĩũnenge ĩvuso ya kũtw'ĩka agent wa kũthoosya airtime. Vinyĩĩa *791*11#, na yĩla wathoosya airtime ta agent, ũkakwata commission ya 2%. Wĩ vonthe vala ũĩ, Bamba Credo yĩ vo kwondũ waku kũĩkĩĩthya wĩ connected. Wenda airtime kwa mĩtũkĩ, o na wĩna Fuliza, Bamba Credo nĩ mũnyanya wa vakuvĩ. Services sitũ nĩ masaa 24 kwa mũthenya. Kwa ũvoo mbeange, ĩthukĩĩsye ilungu sitũ kuma kĩokonĩ nginya wĩoo, na o ĩngĩ nũkũne namba ĩno ya simũ, 0794509941. Ĩsu nĩ 0794509941. Bamba Credo, simple, fast, affordable and accessible airtime solutions across Kenya. Ũima wa mwĩĩ nĩ kĩmwe katĩ wa syĩndũ ila mũndũ waĩle kwosa na ũito. Na o ĩngĩ, nũseo ũkethĩwa na ndakĩtalĩ waku, ndakĩtalĩ mũvĩvĩthye. Nĩendee na elesya ũlũ wa Doctor Nthena wa Nthena Herbal Clinic. We nĩwĩthĩĩtwe ũithĩnw'a nĩ mawau ta mũtambũko, sukalĩ kwambata kana ũkatheea, kwambata kana o kũtheea kwa nthakame, kwalw'a nĩ mũtwe ũtavoa, katĩ wa mawau angĩ maingĩ? Oyu ũsũngĩo waku wĩũkwata vaa kwa Doctor Nthena wa Nthena Herbal Clinic. Na yu Ndakĩtalĩ Nthena nĩ ũvangĩte kana nĩwĩthĩwa ndakomana naku kĩla vandũ, o soko ũla wĩ vakuvĩ naku, kĩla wa kwambĩlĩlya. Doctor Nthena ethĩawa Mbooni, vau Principal House. Wa kelĩ nĩ Masaku CCU House, vakuvĩ na Sartaj Building, vaa Massmart. Kĩla Wakatatũ, Doctor Nthena ethĩawa Emali, Kindu Mall Guest House, na o ĩngĩ Wakatatũ nĩ Tala Nthoki House. Kĩla Wakana nĩ Masii Jabulani House, na o ĩngĩ Wakana, Doctor Nthena ndethĩwa o vau ũlũ wa Lista Supermarket. Kĩla Wakatano nĩ Matuu, na nĩ vau New Thika Lodge, na o ĩngĩ Wakatano nĩ Kibwezi, vau King's Guest House. Kĩla Wathanthatũ, komana na Doctor Nthena Wote Morning Glory, na ĩngĩ Wathanthatũ nĩ Kitui Signal Garden, na o ĩngĩ Doctor Nthena ndethĩwa Mombasa Raha Leo Complex. Na kĩla Wakyumwa nĩ vaa mũsyĩnĩ wa Ilovi, Ruai, Dune Plaza, first floor, room B3. Kwa ũvoo mbeange, kũnĩa Doctor Nthena ũneene nake kwĩsĩla nambanĩ ii sya simũ, 0720641059. Ĩsu nĩ 0720641059, kana o ĩngĩ, 0732279727. Ĩsu nĩ 0732279727. Lilikana, nĩ Doctor Nthena, na nĩ wa Nthena Herbal Clinic. Sukulu wa Uwezo College nĩ beyond training, yaani nĩ mbee wa kĩsomo kya mavuku. Alimũ maitũ nĩ ataalamu ma kũea syana na kũsyũĩvya ũndũ wa kwĩtha matonya kũandĩkĩka kana kwĩyĩandĩka mo mbene ĩtina wa kũmina masomo. Twĩna kĩsomo kya matukũ aa kya distance learning, yaani mwana akasoma e vaasa, na kĩla kĩngĩ kya face to face, kana mwana akasomea sukulu. Uwezo College twĩthaa na kosi ila mwana ũtakosa wĩa ta fashion design and garment making, ICT and secretarial studies, business and business management, accounting, social work and community development, building technology, electrical engineering, hairdressing and beauty therapy, catering and hospitality, languages ta French, German, Kamba culture na Kikuyu culture. Uwezo College twĩanenge mavalũa nĩ mĩvĩa ya kĩsomo vaa Kenya ta TVETA, NITA, NEC, ICM, KASNEB na TVET CDAC. Ĩkwatĩe ĩvuso oyu kwa kũkũna simũ nambanĩ ĩno, 0724 390 322, kana wĩyĩte maovisinĩ maitũ ala me KIE Building, Masaku, vaa Industrial Area, kana ũke maovisinĩ maitũ ala mekũng'ethanĩsya na Machakos Golf Club. Lika mũtandaonĩ witũ ũla nĩ www.uwezocollege.ac.ke. Intake ya mwaka wa 2026 nĩyĩendeeye. Uwezo College, beyond training. Mũsyaĩĩsya mwendwa, nĩtwasyokethya twambĩlĩlye kũya kauntinĩ ya Mombasa, vala ũtongoi wa kaunti ĩsu watũlwa mũtĩ nĩ amwe ma mũika ala nĩ athaũki ma mũvĩla wa maaũ na mathaũkaa mathaũ aya kwĩmanthĩa ilovia, mayasya kana silikalĩ ĩsu nĩvalũkĩte maũndũnĩ ma iwanza. Maineena yĩla mekũaĩawa mĩio ya kũthaũka kĩsionĩ kya Jomvu, amũika aya nĩmaelesya kana maũndũ ma mathaũ Mombasa nĩ mavalũkĩte kwambĩĩa iwanza kũkwata mbau kĩ-mbesa na kwĩw'ĩka ũkayo woo vaa mayenda silikalĩ ya kaunti ĩsu kwĩkĩa kĩthito kwaĩlya maũndũ ma mathaũ. Player anahitajika kwenda mahali fulani, hana fare, atapata vipi? Na timu nyingi za hapa hazina ufadhili. Tuko na makampuni mengi, lakini hawafadhili timu za hapa. Sasa inafikia mahali we mwenyewe kujitolea hapa kwenda kule, inatakikana wewe umepiga barua na barua hakuna. Je, player atacheza mpira ama atajiangalia mwenyewe? Kwa hivyo unakuta hizo ndo changamoto tuko nazo mashinani. Alafu siasa tuko nayo ni kwamba haitushiki mkono. Wanakuja waangalia mwingine, lakini sports wanaangalia venye iko, kwa sababu wanaona sports ni kitu ya kwamba ni vijana tu wacheze, alafu waende zao wakale sima. Lakini so unapata pale uwanjani ikifika saa 12 kuna giza, hakuna taa kwa uwanja, alafu uwanja, mvua ikinyesha, uwanja ni matope kabisa, hakuna chochote. So tuna urge county government hiyo uwanja itengenezwe, uwanja ikuwe fresh, alafu tofauti na kaunti zingine, utapata viwanja ni vingi, lakini hapo kiwanja ni moja. Sote tunakuwa congested pale wakati wa kutrain, unaacha wenzako wa train, unapata sisi kama vijana hawa ni wengi sana, na vijana wana nguvu. Leo nimejitolea kwa uwezo ambao Rais wa Jamhuri ya Kenya amenipatia, William Samoei Ruto. Nimeweza kuhakikisha kwamba nimeleta jezi na mipira za kuhakikisha vijana wako na tools za kuingia mitaani. Jomvu inaongoza kwa police station. Nashukuru, police station ni kitu muhimu, lakini kuna kitu ambacho ni muhimu zaidi, zaidi ya police station. Viwanja ambavyo viko Jomvu duni kabisa. Viwanja hakuna, vile viko haviko katika hali ile ambayo inastahili. So ningeuliza ministry, na nimezungumza na PS, kwamba tukubaliane, tuone vile tunaweza kushirikiana kama viongozi. Hii hatuwezi kulaumu mtu.